Despues ku nos a wòrdu instalá, dus esaki ta e promé bishita ofisial na Kòrsou i pa e motibu ei tambe a eskohé pa banda di e motibu pa lokual ta trata e konferensia riba klima ku nos ta bai tene huntu ku e minister di Hulanda Sophie Hermans ku ta akinan tambe. Abiamente mi por a topa kuné un rato tambe i mas lat nos tin un reunion bilateral huntu i tambe nos tin reunion ku minister president Pisas i Mercelina tambe di di Sint Maarten. Pero komo ku ta e bishita despues di a wòrdu instalá importante tambe pa konsolidá E kontaktonan ku nos a krea durante añanan aki na Kòrsou ku ta sumamente importante na momento ku nos tin aspirashonnan grandi den Reino. Hopi bes ta importante pa bo tin e sosten tambe di personahenan ku a mustra di tin eksperensia den tantu maneho di nan propio pais, Kòrsou, Antias, e tempu ei ku ta tantu señora Maria Libera Pieters komo señora Emily de Jong Elhage. Dos amiganan tambe den sierto sentido, personanan hopi serka ku nos a kompartí hopi ideanan komun pa lokual ta trata un relashon konstruktivo den Reino pa traha unda ku mihor nos por sirbi Reino, pero tambe personanan ku eksperensia ariba e tereno di kiko ta e retonan di nos pais. Pa prome bes por a topa e waarnemend gouverneur di Kòrsou, señora Russel Capriles. Hopi interesante a kompartí kuné tambe e vishon ku nos tin pa bai hiba un maneho den kual naturalesa ta bai hunga un ròl hopi hopi grandi pa pais Aruba i awe nos ta haña e oportunidat pa etalá e vishon ei di kiko nos ke bai hasi pa e naturalesa di Aruba i kon nos por protegé pero tambe kon nos por hasi trabounan pa trese bek hopi naturalesa pasobra e mandato grandi ku nos pueblo a duna nos ta pa nos rekobrá e areanan di naturalesa, pa nos rekobrá nos identidat den kultura i p'esei tambe a tuma e karteranan ei komo karteranan ku ta bini huntu ku e Ministerio di Asuntunan General. Awe mi ta wak E verslag ofisial ku tin pa e reunion ku nos tin awe i mañan, bo ta mira ku Aruba su kapasidat di energia renobabel ta 20% di nos totalidat i Kòrsou ta yegando 40% di nan kapasidat. Nan tin dòbel di nos i ora ku nos a sali di gobernashon Aruba tabata leading. Aruba tabata esun ganando dilanti e solar park grandi ku nos a pone dilanti aeropuerto, solar park grandi ku nos a pone na Cerro Colorado, e kantidat di solar ariba e daknan na Aruba, tantu privá komo skolnan komo edifisionan di gobièrnu, e windmolen park nèt ora mi a drenta gobièrnu a wòrdu poni ariba e grid, nos tabatin 30 megawatt einan, nos tabata trahando riba e di dos windmolen park. I ora ku e gobièrnu a bini na 2017 nan a para tur kos, nan a pone un kilowatt uur èkstra di energia renobabel ku a sali for di gobièrnu. Sektor privá a sigui den e rumbo di nos vishon, danki Dios, bo a mira ku einan si tabatin algu di desaroyo, pero ora bo wak e kapasidat instalá ku Aruba tin di energia renobabel, awe nos ta mitar di Kòrsou i e ta hasi hopi doló pasobra nos ta den e leading country i esei ta e kompromiso akinanan. Bai kombersá ku e minister di Hulanda, ta vice premier tambe, señora Hermans, un persona ku tabata hopi serka di señor Rutte e tempu ei. VVD ta keda un faktor grandi den e kabinete aktual, ke ta importante ku ta bai tin e kontakto ei.